kita diem kayak gini soalnya tante aku lagi belajar. Lagi bikin rekaman video. Apa? Nah, jadi kita mau mukbang minuman dan makanan. Nah, ini aku punya berben Dan aku punya susu. dan aku punya Ciki top popstick. Dan aku punya empuk-empuk itu loh guys. Apa namanya itu? Chocopai. Chocopai. Sekarang kita mau makan dulu. Tapi kayaknya dimulai dari minumannya dulu ya biar gak seret. Oke, aku buka ininya dulu. Halo guys, kita jumpa lagi. Aku udah pakai sedotan ramah lingkungan, pakai besi, pakai sedotan besi karena kita ramah lingkungan. Let's go. Nah guys, lanjut ke makanannya. Tapi sebentar guys, kita tujuin yang punya aku dulu. Jadi ini nyam-nyam popstick. Jadi ini bisa disedot kayak gini buat sedot kayak gini, buat minum, buat sedotannya. Gratis kartu AR, Fair R card, terus bisa terus jadiin sedotan di minuman favoritmu, makin seru. Coba nanti kita coba pakai minumannya ini. Nanti ini kita pilih dulu, oke? Kita buka guys. Kalau yang punya Sada, kalau aku tuh Chocopai. ini ada marshmallow, ada soft cake marshmallow-nya. Oke, let's go. Pertama kita buka guys. Buka dulu. Ya, aku buka. Kayaknya agak susah gini ya. Coba. Tahu kasih. Wah, ada dua. Ini apa ya? Oh, ada dua ini. Kartunya. Aku yang ini ya. Enggak, kan ini aku. Ada dua, kita bisa kumpulin mungkin ya. Ya, sepertinya kita bisa kumpulin ini. Terus kayaknya nanti bisa download gitu. Oke guys, kita coba. Ada dua. Iya, ada dua kok punya Sada. Kok aku kayaknya isi 10. Maaf guys, itu ada tante aku guys. Dua loh. Ada dua. Oke guys, kita gunting-gunting dulu. Kita gunting. Kita mau coba guys, aku udah gak sabar. Kenapa tadi aku beli ini dan juga beli ini nyam-nyam popstick ini karena waktu aku di Bali itu pernah makan ini. Waktu aku ke Bali, aku beli ini kayak gini, tapi aku nggak buat sedotan, tapi kayak gimana rasanya ya. Coba guys, kita buka dulu. Oke guys, kita coba. Ini nggak ada bolongannya gitu, mau keluar dari mana susunya. Oh, ini cuma 5 doang isinya. Dulu tuh kecil-kecil, sekarang udah besar kayak gini. Dulu tuh kecil-kecil. Oh, mungkin dia bertambah usia. Karena itu aku udah lama banget. Nggak begitu sih. Waktu aku kelas 2, berarti 2019. Iya, deng ya. Nggak bisa masuk, guys. Nih. Nggak bisa masuk nih. Bolongannya terlalu kecil, nggak bisa masuk. Terus gimana dong? Aku mau coba loh. Aku nggak tahu perasaan orang aja. Oh. Taruh lagi satu gini. Masuk coklatnya dong. Enak guys. Enak mau makan langsung aja. Enggak deh. Tapi minum langsung. Oh ya guys, kenapa kok di sini ada bolongan ini?
Karena kalau kalian giniin, nanti bisa buat sedotan. Nih. Biar gak kemana-mana guys. Ini bolongannya agak besar. Nah ini kalau kecil jadi gak kemana-mana sedotannya. Ini sedotannya air. Enggak, guys. Dua. Kan juga sama. Kan juga sama, Kak. Kak, kan sama ininya coklat. Coba. Enggak. Kamu suapin Kak. Enggak. Enggak. Gue suka coklat. Karena saya enak. Oh ya guys, kenapa kok kemarin aku ke Bali? Karena bapak aku itu dari Bali, mama aku dari Jawa Tengah. Aku lahir di Jawa Tengah. Terus aku tempat tinggalnya di Jawa Tengah. Terus aku pulang kampung dah. Dan keluarganya papa banyak yang dari sana. Gitu. Jangan kita udahin ya guys, dan makan mukbangnya. Karena aku di gereja ada tugas dan aku belum ngerjain PR-ku. Enak, guys. Aku udah habis ya, guys. Soalnya besok Devi kumpul, oke? Jangan lupa like, komen, share video ini ke teman kalian, dan juga jangan lupa